Om Swastiastu. Inggih suksma antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang. Titiang mawasta Putu Angga Wiguna saking kelas 8 F, jagi ngaturang carita sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung duk masayuban di betén kayuné, saget dingeha I Kekua masaliba. Kéné munyiné, "Béh, yén kéné lacuré, masan ujan-ujan, éuh pisan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwék lakar mati." Maraning munyi kéto, I Lutung makin tongos ento. Saget tepukina I Kekua berakaké sajan muutna amah. Lantas I Lutung ngomong nimbal, "Ih Kekua, suud mun tongos seselan. Né awaké nepukin tongos melah ditu. Di doh tukad céngcéngé ada pondok, ento pondok I Kaki Pelodong. Di sisin abiané ba ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada nasak-nasak." Béh, prajani ilang sedukné I Kekua, maraning petek kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Laut, ia masaut énggal, "Aduh, Sang Lutung, yén kéto, apa kadén melahné, nanging kénkén kema? Sawiréh pondoké ento joh, tukad céngcéngé linggah, buin kéweh pisan ngliwat." Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut, "Béh, belog iba Kekua, cai kadén ngelangi, yén taas cai sakti, jalan kema sibarengan. Gandong awaké ngliwatin tukad. Suba neked ditu, awaké menék punyan biu, cai ngantisang di pelengpelengé. Yén maan biu tetelu, cai agesik, awaké dadua." Gelisang satua énggal, majalan koné ajaka dadua, liwatin tukad céngcéngé. I Lutung magandong di tunduné I Kekua. Mesir pajalané I Kekua mapieh, sawiréh ia rua ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat-kajengit negak di tunduné I Kekua. Énggal koné ngadeg di sisin tukadé, lantas bareng majalan. Tur saget ngenah ada pondok, ento pondok I Kaki Pelodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasin I Kaki Pelodong. Kakadénan pondoké suung, énggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua antisang di betén bongkolné. Gelisang satua I Lutung ngempok biu masané duang bulih, peluta tur amaha makadadua. I Kekua banga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg, sawiréh I Lutung tusing satunit tekén janji. Jeg ia ragat maan kulit biuné dogén. Deng iteha I Lutung ngamah biu, lantas teka I Kaki Pelodong aba tumbak lanying. Tur ngomong, "Béh, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. Kaki Pelodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Kaliwat I Lutung kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén ketekan baya, iteh ngamah biu di punya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas katumbak baan I Kaki Pelodong beneng lambungné. I Lutung maglebug ulung ka tanahé, lantas mati. Bangkén I Lutung tatada ka pondoké baan I Kaki Pelodong. Kéto suba upah demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. Inggih suksma antuk uratian Ida Dané sareng sami, titiang puput parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.